Harus talaksanakan lé geutanyoe, bék tabahas inoe teuntang Aceh Merdeka. Namun di saat talawan para ulama nyang ka geusokong para peunguasa, ureuëng droeneuh membabi buta terhadap ureuëng nyang tem lawan. Ureuëng releh. Hana katuri kah ulama nyoe. Nyang toh ulama, aci ka peugah siat nyang toh ulama. Bang Ahmad, deungoe lé, deungoe lé. Ulama keunoe. Lôn seubut siat bak lôn inoe ulama, na kuseubutkan lé lôn inoe, na kupuka rahasia awaknyan inoe lam kawan di sinoe lôn puka rahasia ureuëng nyan. Abu Syik slow. Toh ulama lôn peugah. Abu Syik slow, lanjut ju lagée jih mantong, lagée independen tong. Lanjut ju. Nyang peunteng ulama-ulama seunoe nyoe nyang peulikot peujuangan indatu nyang peuhanco akidah Islam mutlak nyan keuh buet ureuëng Islam. Hai bangai. Oh, brat anti lôn, dunia akhirat anti keudroe na. Dunia akhirat. Ci peuleumah kem-kem, ci peuleumah kem-kem lé nak tamanti-anti nyoe. Ci peuleumah kem-kem lé. Allah Taala beuhareuem lôn, dunia akhirat lôn teutap anti keudroe na. Lôn peugah yôh. Jeuet. Kapu. Ci peuleumah ureuëng lé dia bunoe anti. Kobra, kobra. Ci peuleumah ureuëng. Peuleumah anti. Ci peuleumah ureuëng lé, ulée lam rok ma keuh anti Abu Syik ka peugah keunoe bak lôn. Na lakoe ma kinoe keuneuk keu meurumpok kée dia. Ma kejak dia, Abu. Nyang keuh bék ka peuke-peuke anti peue Abu Syik nyoe, Abu Syik nyoe kon silapeh lambeng-lambeng. Karena Abu Syik nyoe darah asli darah Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Semoga Allah melindung Po teuh wan bandum. Abu Syik sehat? Alhamdulillah, sehat geubi lé Allah tinoe. Jadi, ya, ya, ya. Ya. Jadi, ha, lôn kalon nyoe bak lop-lop TikTok. Nah, di lôn kalon ureuëng droeneuh teungoh neumusyawarah keu politik. Nyang keu meurdeka nanggroe. Kon nyoe meunan? Betul. Betul, Abu Syik. Teuma kiban solusi bak ureuëng droeneuh ban bandum? Gohlom na saboh titik temu. Gohlom na saboh titik pertemuan lagée nyan. Ya, teungoh wancana. Nyang seubeutôi jih geutanyoe kon gohlom na titik pertemuan. Nyang titik pertemuan geutanyoe ka na, cuma hana geutem lé. Hana geutem. Ubeut that. Wah, ubeut that tu. Kiban? Ubeut that tu nyang tak jelas. Oh. Jadi kiban maksud hana pertemuan, titik pertemuan? Hana saboh titik pertemuan, hana saboh hasil lom. Boh pane saboh hasil teuma inoe, nyang sidroe tarek u laôt, nyang sidroe tarek u glé. Nyoe meunan. Kiban cara sapat tarek. Na cara tak. Ureuëng Aceh hanjeuet taranggong-ranggong lé geutanyoe, syedara meutuwah. Karena perjuangan Aceh saat nyoe, detik nyoe, nyang peulikot perjuangan dan nyang peulikot amanah indatu na kheueh kon buet gob, nyang namun buet tokoh-tokoh droe teuh. Nya, nyoe mah cakap lôn peugah treuk, meunyoe ka tapeugah treuk ka roh taselidiki keu ulama. Ka nyoe meunan. Dan juga ulama, Bu, peugah nyang masalah cara ron tentang ulama. Nyan keunyan nyang peureulée lôn peusampoe, meunyoe that tacikot, roh tacikot keu ulama treuk. Nyan, karena inoe perjuangan Aceh nyoe ban bandum seluruh bangsa Aceh menyetujui dengan kemerdekaan Aceh pisah droe daripada penjajah. Ka nyoe? Betul. Nyan lam pikiran bangsa Aceh saat nyoe. Nyang namun, ka 18 thon ka jinoe seulama lheueh damé MoU, peue lé ureuëng droeneuh nyang na neurasakan dan nyang na neunikmati seulama damé MoU? Rukoh teuh, Abu. Hah? Sibak rukoh teuh. Nyan, meunyoe haba sibak rukok treuk syedara meutuwah, watée masa SIRA ka dipeugöt ka sibak rukok treuk takheun kon masa referendum. Watée diangkat SIRA keunan. Na teuingat neuh? Ya. Dan masa nyan kon ka suara bangsa Aceh sibak rukok teuk. Cuma inoe ka 18 thon ka, berarti ka padum boh generasi ka rayeuk jinoe nanggroe Aceh. Ha, kon leumbot gob. Banmandum jinoe menyetujui dan menyepakati oleh tokoh-tokoh nyang hana geupeutanggong jaweueb. Nyoe mah cakap lôn peugah inoe bacut. Nyan, sering jinoe tanonton dakwah maupun khutbah para alim-alim ulama ataupun teungku nyang sering geumeudakwah, nyang namun geumeudakwah ureuëng nyan kon deungon kareuna Allah. Andai saja ureuëng nyan geumeudakwah deungon kareuna Allah, meulaksanakan ateueh huköm. Jinoe di geutanyoe bansa Aceh takawar-kawar, Aceh merdeka, Aceh merdeka, tateunak si Malik Mahmud, tateunak si Muzakir Manaf, dan tateunak tokoh-tokoh laén. Nyoe peue kon? Lanjut. Kon nyoe. Nyang namun lheueh tateunak awaknyan peue guna inoe, lôn tanyong inoe. Peue guna lheueh tateunak awaknyan? Hana guna syedara meutuwah, kareuna inoe nyang peukokoh para peumimpin peunguasa zalim nyan na kheueh para ulama. Jadi soe inoe nyang wajéb talét inoe nanggroe Aceh? Ulama su peue para peumimpin peungkhianat nyan? Nyoe inoe nyang harôh talaksanakan lé geutanyoe, bék tajak bahas inoe teuntang Aceh merdeka. Namun di saat talawan para ulama nyang ka geusokong para peunguasa, ureuëng droeneueh membabi buta terhadap ureuëng nyang tem lawan. Ureuëng rela. Hana katuri kah ulama nyoe. Nyang toh ulama, aci ka peugah siat nyang toh ulama. Bang Ahmad, deungoe lé, deungoe lé. Ulama keunoe. Lôn teubut siat bak lôn inoe ulama, na kuseubutkan lé lôn inoe, na kupuka rahasia awaknyan inoe lam kawan di sinoe lôn puka rahasia ureuëng nyan. Abu Syik, slow. Entah ulama na pula. Abu Syik, slow, lanjut ju. Lagèe jih mantong, lagèe independen tong. Lanjut ju. Nyang peunteng ulama-ulama seunoe nyoe nyang peulikot peujuangan indatu, nyang peuhanco akidah Islam mutlak nyan keuh buet ureuëng nyan. Kon buet gob inoe, geutanyoe masyarakat lé ang ranggong, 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 ang ing, ang ing Aceh merdeka. Inoe secara geumeudakwah mantong. Geupeugah bak meudakwah, bèk ceumeucue, bèk peungeuet gob, bèk nyoe, bèk jih. Tapi di saat na kampanye, para teungku-teungku pendakwah nyang sokong para pancuri dum, tim ses, tim ses pancuri dum. Nyoe peue kon? Nyan kah ka munafék Abu Syik nyan. Tobat. Nyoe keuh kon bèk ka peugah munafék. Nyoe keuh awak droe keuh nyang ka dipeusesat inoe di nanggroe Aceh. Hana katuri nyang toh ulama Rabbi dan hana katuri nyang toh ulama su. Meutuah, kiban ciri-ciri ulama su dan kiban ciri-ciri ulama Rabbi inoe. Ci tulông peugah bak lôn siat. Bèk tapeugah ulama-ulama, keuh ulama nyan nyang peuhanco bansa Aceh, generasi Aceh jinoe saat nyoe, detik nyoe, nyan keuh buet binatang-binatang nyan dum. Tobat keudeh meutuah. Ikah hai ka doktrin ureuëng Aceh kana peubrok ulama. Doktrin ka teupeue. Peugah Aceh merdeka. Peue kiban cara kabila Aceh merdeka inoe, sedangkan ulama su inoe para penguasa inoe dibila. Di ék kampanye ateueh panggong sandiwara diajak masyarakat. Peue na sadar keuh? Ci tulông pike dia. Nanggroe karab akhé inoe ka tobat keudeh meutuah. Nanggroe karab akhé keuh, nanggroe karab akhé keuh ramé ulama jahé di ék ateueh panggong sandiwara. Gadoh apai-apai gadoh. Dan hai, donya ci karab akhé, maka jih donya karab akhé ramé ulama jahé didong ateueh pintoe penguasa. Peue na jeulaih? Ka klaim lé droe keuh hana pangkat, droe untuk aneuk klaim sinan, hai meutuah ka tobat keudeh meutuah. Saran lôn, tobatlah meutuah. Bèk kajak bahas teuntang Aceh merdeka meunyoe keuzaliman han teutawan. Sedangkan inoe nyang peuhanco bansa Aceh ureuëng malém. Hai paak bangai. Bèk hana geuteupeue droe, nyang ka angkée-angkée nyan ulama ka peugah kan, nyan ureuëng malém, nyan ureuëng zalém nyang seusunggoh jih di nanggroe Aceh jinoe saat nyoe. Abu Syik, slow, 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 hanjeuet ateueh individu, slow ateueh. Hanjeuet tapeuseuleu ngon peureute kafé munafék dum, ngon peureute Islam munafék dum i nanggroe Aceh. Nyan ban ka rilée, nyan ban ka hanco, kiban cara tapeuseuleu. Ilôn jeuet ulôn peuseuleu sinoe. Hana meulanggar deungon sapeue. Tapi ureuëng droe sinan nyang menikmati damai MoU nyang ka 18 thon, peue nyang ka neurasakan? Abu Syik, inoe, inoe, maka jih, hai syedara meutuah, bèk neujak ranggong-ranggong Aceh merdeka apabila mantong sokong ulama su nyan. Karena ulama su nyan inoe nyang ajak masyarakat Aceh untuk yue piléh para peumimpin peunguasa zalim. Nyoe peue kon? Tanyoe bèk munafék, tanyoe bèk tapeugah-peugah droe teuh Islam. Meuhuköm Islam hana teulaksanakan. Peue tapeugah Islam? Islam bak keudipé. Nyoe. Tanyoe hana pangkat tapeukafé ureuëng Islam, hana pangkat tapemunafék ulama, tanyoe jeuet kafé, ka tobat keudeh meutuah. Na taturi ulama su nyan, ulama su nyan na kheueh musoh para nabi, na kheueh peugah ulama su nyan. Bèk tapeugah ulama-ulama. Peue ulama? Ulama lempap, ulama pajoh hareuem, ulama pajoh riba. Nyan ulama nyang peugah ngon bak lôn. Hai, ikèe peubri ulama, bahkan ikèe sendiri bijéh ulama. Dan ulama nyang pertama dipoh di nanggroe Aceh na kheueh wali lôn. Bèk ka ha-ha ulama keunoe bak lôn. Thôn 19, 18 kèe jipèe bansa Aceh lé para ulama. Na geuteupeue? Hah? Na geuteupeue teujadi kem Seuminyeh? Hah? Nyan kem Seuminyeh thôn 19, 18 buet soe nyang poh bansa Aceh? Na geuteupeue? Bèk peugah Aceh merdeka, paak geudum. Jika sebut tiga sosok ulama nyang ka piléh kah ulama munafék, jisebut tiga keunoe. Meusaboh hanjeuet tapakai inoe ulama peudong partai dum, ulama seurakah dum, ulama memfitnah keu ulama Rabbi dum. Nyata-nyata ka sesat di nanggroe Aceh nyang ka dipeulaku, tapi ureueng droeneuh hana sadar. Watèe talawan para peunguasa beujat, beungèh watèe talawan ulama su nyang geubenci lé Nabi. Salah. Ka deungoe dakwah-dakwah nyang sahih sigoe-goe. Nak katuri nyang toh ulama su, nyang toh ulama Rabbi. Bèk tapeugah droe teuh ulama, ulama, bèk tapeugah droe teuh umat Islam. Peue umat Islam nyoe mantong mencintai ulama su nyan? Hana tateupeue droe teuh, hana sadar. Nyan syariat Islam nyang ka dijok lé Jawa nyan na tapeutimang. Bèk gadoh peugah haba mangat. Abu Cik, cit ka jeuet pertanyaan lôn sigoe. Ikah na geurestui lé ayah keu rumoh kakeueng keu ulama nyang bawa ulama nyang murtad mandum? Na geurestui lé ayah kah? Ikah na kadeungoe amanah Nabi? Bèk kapeugah keu yah ngon ma. Na kadeungoe amanah Nabi? Na katuri nyang geubenci lé Nabi? Na katuri nyang geucintai lé Nabi? Pertanyaan lôn tanyong bak kah ka jaweueb. Ikah habéh kakheun keu ulama Aceh. Padum umu keuh? Kudeungoe keuh, kusimak keuh watèe ka rangkui kata-kata sinan. Sengaja lôn tamong keu peucarông hai bangai hai. Kah nyang namé kah hai Ahmad, Ahmad. Su kah inan nyang lôn deungoe sinan. Su kah nyang jak peurunoe bansa Aceh, tapi droe keuh ortodok mantong. Kiban cara ka peurunoe bansa Aceh bangai? Bèk ka peugah-peugah ka Aceh merdeka, kah peue tim awak tam? Peue ASNLF? Ya. Teupeue Nyang hana kajak UN sideuk di Malaya inoe. Awak droe keunan péng, memang han kujak. Peue ka peugah bangai? Peue ka peugah bangai? Ya kuh, ya kuh, ya plot cepli-cepli keudeh. Meulôn hana katuri ka peugah haba bangai keunoe. Weh, hana kajak UN, nikah sideuk di Malaya inoe. Lagèe awak lôn sinoe, mana? Nikah ke bijéh deuk apa? Hah? Pembangunan kerja. Pembangunan kerja, peserta politik, meunan droe kata susah lam. Bit bangai keuh hai gam, peugah haba bah politik. Meupolitik hana geunoh. Cara peugah haba mantong kusimak keu soe luwa. Sengaja lôn tamong, bangai that geuh si agam nyoe teuh peugah haba. Kusimak, kusimak keuh. Tho keuh ka ikot gam. Tho ka ikot. Tho panglima keuh jih ka peugah lé abak lôn. Peue si Hari Fadilah. Peue Gurèe Raman. Awak-awak nyan kupeurunoe lé lôn. Ka ngieng lôn gam beutôi, tapi setakat awak nyan kupeurunoe lé lôn. Soe ka keuneuk ikot? Yusra Habib. Soe ka keuneuk ikot? Husda, Teungku Utoh. Ha. Ilôn Mualem. Nyang keu jih bèk bangai mureueng hana katuri hai bak, hai pa, hai bèk ka peugah teuntang politik di sinoe bak lôn. Meu'oh Medan hana leupah, ka peugah bah politik keunoe bak lôn. Oh, meunyo ka peugah rumoh di Kanada, padub boh sak habéh semen tu, bro. Oh, soe lok semen di sinoe? Hana ureueng Aceh inoe lok semen hai bangai hai. Nyang keu jeuet bangai ortodok leupah saho hantom. Igob ilok semen di sinoe sijeuem 500 ribèe lok semen igob. Sijeuem 500 ribèe. Ikah inong ka lok semen hai lempap 8 jeuem 80 ribèe geumeureumpok. Hana geuteupeue droe. Kiban peundapat gob. Hai pa, nan Ahmad Mulia. Ahmad Mulia nan, tapi bangai klot lo dho. Meupolitik, haba hana gadôh peugah. Ban tapeugah keu para ulama su ka tinggi darah. Padahai ulama su nyang peuteutat ma keu ngon yah keuhai binatang hai, bèk hana geuteupeue droe keuh. Andai saja nyan ulama Rabi lôn ka jameun buka wabah kira. Ka jameun ka geulaknat lôn lé Allah. Bèk tapeugah inoe hana peudeh kheun ulama Rabi hai paak bangai. Inoe ulama-ulama nyang benci terhadap ulama Rabi nyan ulama ka peugah. Bit bangai, ortodok lah hai gam hai. Abu Sambo. Oh, Abu Sambo, neupeurunoe si Ahmad Mulia bacut na ikiban peugah haba. Meuhaba hana itoe peugah. Aneuk banyak bangai klo tulo dho. Ada. Saya. Bangai keudeh kaboh keudeh Ahmad Mulia. Meunyoe kira-kira adoe takeuneuk bila agama Allah, takeuneuk peujuang Aceh merdeka, lawan para pengkhianat, lawan para penguasa zalim, lawan para ulama su. Nyan barô. Inoe haba sigoe tarek keunoe, sigoe tarek keudeh. Peugah ateueh Aceh merdeka. Padahai nyang peulikot Aceh merdeka nyan ulama-ulama su nyang pajoh riba nyan dum. Hana geuteupeue droe geuh inoe. Inoe pembunuh tasambot deungon mesra inoe. Na utak geuh? Peue nyawöng bansa Aceh nyan, peue nyawöng manok? Ha? Peue ulama Aceh nyang ka ipoh nyan peue nyawöng manok? Peue bansa Aceh sekian ploh ribèe droe nyang ka ipoh peue nyan? Ha? Na kaboh yum? Dia kerja apa? Oh, hai bang. Saya. Oh. Buat kerja bangunan Kanada kira ju. Igob di Kanada steady-steady. Nyoe ka bangunan nyoe uroe tarek alah nyang meutuwah beuh. Ka peudeuh kamera sigoe nak peuleumah steady lôn di sinoe. Aneuk manyak piléh broh, geuloh peugah bang ngon gob. Ka piléh broh-broh keudeh kam. Nyan hana péng nak kukirém inoe péng ruku. Peugah video PK jak mita gift alah ya sedeuk geuloh. Peugah teuk perjuangan. Perjuangan reudok keutan keuteupeu peugah. Peue peugah perjuangan ma keuh. Alah, ya, aneuk bijéh sinoe geurenyueng haram jadah geuloh. Ci bijéh pang tibang kah. Pane keuteupeu droe keuteman. Aneuk PKI. Abu Cik, cit teumeunak ada baga. Ajak pang ma keuh keudeh jak aneuk bajeueng ié boh saya. Ié boh kafe paléh. Ma keuh aneuk bajeueng, yah keuh aneuk bajeueng. Na kubeuna keuh. Hana peue kayu bak lôn. Peureuté bila haram jadah dum kiban bèk kubeuna. Keunak je lah. Na keuluwarga ma geuh jinoe kayue meurumpok kèe siat. Kadang na keuluwarga ma geuh jinoe, beuhe kadang meutulông kèe kayue meurumpok kèe siat awak teunak ulama inoe. Na meutulông kèe. Bèk haba keuria-ria that. Haram jadah bangai. Kita meunan lah, Abu Cik. Abu Cik, kita meunan lah, Abu Cik. Hoi ka Abu Cik nyan. Hek, woe keureuja bangunan bunoe ka. Abu Cik, Abu Cik. Aroh di makrat bak teunak lah Abu Cik nyan. Halo, assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Merdeka. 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 Apa khabar, Abu? Abu Cik yo. Lagi treun, talo geuh meudawa. Nyang hana meudawa. Treun, geutreun keudroe. Peue dah meureuléng Abu? Abu Cik ada pelinco ke? Ikon ilôn keuneuk tanyong bak beliau nyan pajan geuwoe keunoe bèk gadoh geusurat-surat merdeka luwa nyan kan. Habéh ya teumeunak ulama cukup jih ha. Hana sadar eh. Padahai tanyoe tapike sibuk brok tanyoe manusia. Ulama hal teucintai jih diteunak, mang keuban cara tapike ya. Hana teuh peugah lah. Kalau nyang saboh peraturan, berarti nyang golom geuduek dalam pemerintahan, ya kan? Nyang geuduek dalam pemerintahan hana teuh peugah. Di tanyoe bansa Aceh, keu nyan lagèe jeuet tanda hati. Nyang na peureulèe peumulia nyan barô sidroe lahé. Mungkin nyoe ka geuduek dalam pemerintahan, mungkin meuribèe lahé singoh apabila hana trok hangat. Betul. Keempat. Jadi, peue peugah dum lakoe Abu? Oh, ureueng tambah that. Peue peugah lagi kot. Ilôn baru terapa tengok kan. Jadi bak Google Map. Tapi jih na ureueng doktrin na Abu Cik nyan, na. Hana mesti jih timbul pemikiran keudroe meunan di mabök, ah. Peue peugah dum nyan kan. Hai ujong jih teunak ulama, ulama i Aceh munafék mandum, ipeugah masalah tutong penjara di Kajang, mesti tutong penjara di Kajang ipeugah ulama soe, mang ka teusoe soe ulama masa nyan, masa nyan. Ya, berarti mandum ulama su'u berarti peugah jih. Ya. Ulama hana beutôi ya Aceh jroh, mang keuban cara, keuban ureueng meunan ka kan. Tarék peugah hana até, jika kon lé hana até, memang lagèe ka tarék ubun-ubun lé Allah Taala. Berarti meunyoe ulama di Aceh hana beutôi, pulang meutanyoe nyoe. Nyoe meunan Pak Abu peugah. Hai lom apa? Halo, assalamualaikum. Lanjutlah, Abu, lanjut, lanjut. Tanyong putra keuneuk tanyong teuntara nanggroe baroe nyoe. Nyoe deungon dingin lé, Abu. Bèk panas lé. Halo, assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Halo, assalamualaikum, Abu Syik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban, Abu Syik, kiban? Jroh, jroh, hai. Soe nyang keunong doktrin Ahmad Mulia? Ka peugah lôn keunong doktrin, doktrin soe po ka keunong lôn? Nyang keu beujeuet bèk munafék, keu haba, keu bèk dusta, bèk gadoh, keu teubar fitnah. Hah? Ilôn hana kuteupeu fakta nyang kupeugah. Watèe keunong seurapa ka peugah treuk gob teunak kah? Padahai kah lagèe alèe ka peugah haba kusimak keu mulai bunoe. Kiban cara ka peujuang Aceh merdeka inoe? Hah? Ka prak keu Aceh merdeka. Tapi hana pemimpin dan para penguasa soe sajan para pemimpin nyan. Soe? Hah? Na ka ngieng Abu, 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 Abu dum sajan penguasa nyan. Hah? Na ka ngieng soe peumulia para pengkhianat, soe peumulia si Malik Mahmud, si Muzakir Manaf, dan tokoh-tokoh asai laén lom. Soe nyang peumulia? Jih ka jaweueb siat, beudeungon kareuna Allah ka jaweueb nyoe. Bèk ka peugah haba bangai keunoe. Meulagèe sang hana taturi ulama. Abu Syik meutuwah, beusadar keu beugeubri hidayah lé Allah. Alah, hai Pak, geulok. Nyang keujeuet ureueng ka teuga that ka pajoh hareuem, hareuem teuga that mungken ka pajoh i nanggroe Aceh. Jadi hana katuri nyang toh nyang hak, nyang toh nyang batil. Nyan hana katuri di antara nyan nyang toh nyang hak dan nyang batil. Jadi ka peujampu-jampu lé kah. Nyang kareuna na hias bak gurèe keujeuet ka meukat sabe-sabe laju hana peue-peue, na hias bak gurèe awak kah. Nyang gurèe awak kah jeuet taubat ngon péng sabe. Nyoe, gurèe awak kah jeuet taubat ngon péng hareuem. Nyan jeuet jak bayeue bak Baitul Mal tanpa taubat. Nyan bak gurèe awak kah, peue hias nyang hias pukoi ma geuh. Hah? Kayue peuteubiet hadis-hadis vaksin diat. Kayue jak peuwajéb bak gurèe awak kah. Nyang toh ka geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala vaksin nyan. Ci ka jaweueb siat. Na hadis, na ayat. Hah? Ka tajak peuwajéb vaksin nyan berarti nyang hana cok vaksin inoe soe? Hareuem. Ya. Sadar keu Sot nan mantong hai Pak Bangai, hai Ahmad Mulia, sot nan mantong ka kaji. Hana lôn peugah rot peue laén, hana lôn peugah rot teudong cabang bank riba hai sinan. Hana ka seumiké peue kam? Bit bangai kah. Nyan ba riba dipeutamong lam dayah hai. Mantong kabila cit. Alien darah bui dipasoe lam tuboh keu mantong kabila kèe nanggroe Aceh, nanggroe Kanada hai sinoe. Tapi gohlom peunah kujak theun vaksin asai nyan. Ha, keutimbang awak kah hai sinan Islam, Islam munafék keu lôn. Vaksin ka tem theun. Ha, peue na mudarat bansa Aceh? Ha? Abu. Sehingga nyang ka geujak peuwajéb lé para ulama, ulama pajoh hareuem dum. Ha? Hidayah, Rabu bilang. Beumeureumpok hidayah, Rabu bilang. Keunoe bak lôn. Nyang keunyan awak kah nyang ka keunong doktrin nyang seubeutôi jih, nyang seusungguh jih deungon kareuna Allah, awak kah nyang ka dicuci utak lé sinoe uroe nyoe, nyang ka dipeubuta warna, nyang ka dipeubuta até keuh, hana katuri nyang toh nyang hak. Maka ka jampu-jampu adok laju lé awak kah hai sinan. Nyang peugah teuk bah Aceh merdeka, watèe talafaz talawan para peungkhianat, beungèh keu awak kah. Watèe talawan para nyang sokong para peungkhianat, beungèh keucit awak kah. Rot toh takeuneuk peumeurdeka nanggroe lé pap, seudangkan Malik Mahmud inoe sajan ulama, seudangkan ulama inoe dilindong Malik Mahmud, bèk rhot. Inoe ka ipeuék lom keu wali neugara, si Muzakir Manaf. Na utak keuh? Bèk ka peugah haba bangai keuh hai Ahmad Mulia. Maka jih utak ka pakai bacut watèe ka peugah haba. Aceh han merdeka kareuna nyang peuhanco Aceh ureueng malém. Nyang tanggap lé geutanyoe ureueng malém. Beuh ka nyang malém tho, beuh ka nyang malém tho, tho nyang tapeuék teuma u Aceh ukeue tho. Ci peugah bak droeneuh. Kiban? Meunurot droeneuh nyang beutôi tho. Jai that-that mantong tokoh takeuneuk peuék nanggroe Aceh nyan. Nyang keuh neupeugah tho. Abu Husaini, hai. Abu Husaini Hasan ék geubimbing Aceh nyan. Hana lôn peugah tokoh laén. Dan Abu Husaini Hasan nyang dudoe MP, nyang dumpeue geuteupeue lé gobnyan, geutanyoe bimbing seuluruh Aceh. Berarti droeneuh na hubungan, Abu Syik na hubungan ngon nyan? Hana peue ka tanyong hubungan lôn, ilôn dum soe ureueng na hubungan. Ngon gurèe Rahman ka tanyong ideh. Ngon soe? Ketua Arif Fadilah, jak tanyong diat. Pakon hana iwoe Husaini Hasan keunoe? Jak tanyong diat. Pakon hana iwoe Husaini Hasan keunoe Aceh, nibak pimpin Aceh? Hai, Abu Husaini Hasan ban baroesa geuh. Maka hana deuh bak masyarakat Aceh. Man beurasa droe Abu Syed Mie Asa. Nyan keuh nyan awak droe keuh lalée keu bak TikTok, pane deuh teuma. Ka dôh bangai nan bak TikTok, bupane deuh. Ka pike kah ureuëng tuha nyan gak peugah-peugah TikTok lagée awak kah peugah na peugah bangai. Droeneuh nyang carông, droeneuh nyang carông pih hana neupublikasikan Husaini Hasan, droeneuh nyang carông neupublikasikan. Pakon droeneuh nyang carông neupublikasikan. Bak Abu Syik nyan bak hai rem-rem peugah haba keuh. Beucarông, nyang keuh jeuet beucarông di geutanyoe bacut bék keunong tipée. Jameun watée masa. Keunoe watée, nyak pimpin Aceh. Watée dipeudong masa na teuingat jameun. Hah? Susah na teuingat. Droeneuh keunoe pimpin Aceh, droeneuh nyang carông. Susah na teuingat jameun. Inoe kana HUDA lom kan? Ka dibalek daripada PUSA digantoe deungon HUDA. Nyan na geuteupeue HUDA nyan peue, peue keupanjangan HUDA. Bék prak nyoe prak jih. Aceh merdeka inoe ka ulama dayah Aceh. Teungku-teungku nyang meupaké peci. Nyang keuh buet awaknyan nyang obok-obok inoe saat nyoe Aceh. Nah, itu nanggung-nanggung. Pakon hana woe droeneuh nyak peugah, nyak woe droeneuh keunoe nyak peugah, bék diobok-obok lé. Ka tamuprang sabe keudroe-droe teuh. Bék salah-salah jih. Ya, meunyoe ka tawoe ka jeulaih tamuprang. Hana mungken tajak duek, tajak meudahoh sinan, hana mungken tajak peulamiet droe teuh bak peunjajah Jawa nyan. Ya, harta droe teuh na nyan cok jaga. Bansa droe teuh na nyan cok lindong. Woe pajan. Keupeue ka tanyong lôn woe pajan, kupreh ilée. Kupreh ka seb masa keu aka peutujoh sekian ploh krek barô lôn woe. Bék tajak meudahoh bak bansa Aceh, nyoe tajak kolek-kolek péng, tajak keutip-keutip péng bak bansa Aceh untuk jak bloe seunjata. Preh, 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 preh. Sampai kiamat dak preh tu. Aduh, Aceh. Oh, tanoh blang. Ubloe. Oh, seunjata. Inoe meunyoe jak harap. Péng bak masyarakat Aceh, keutip péng jak piôh-piôh lé. Nyang sak jaroe-jaroe lam. Tapi mita keureuja bangunan hai dawa dari dia kena. Keureuja bangunan tak kurulung benar dawa dari Kanada. Peue keureuja bangunan, igob keureuja bangunan, siuroe keureuja, hai paak sibuleuen kah keureuja, hai nan hanseb mantong le jikée sinoe 8 buleuen 8 jeuem keureuja. Ka bukée peue? Ha? Bangunan lôn keureuja sinoe, kong kai lé. Bangunan lôn keureuja sinoe 8 jeuem sibuleuen kah keureuja sinoe. 8 jeuem. Oh, cukup, cukup jai péng Abu Syik. Angka jih hai paak, hai paak bangai bék ka pike ureuëng bangkat. Na tinggai keu Nabi Musa 40 thon geukeureuja bak kafé. Hah? 40 thon Nabi Musa geukeureuja bak kafé. Bék ka peugah haba bangai. Hidup Abu Syik, hidup Abu Syik. Hidup Abu Syik. Merdeka. Merdeka, rakan, tetap merdeka. Ya, hidup Abu Syik. Merdeka. Ya, anti Abu Syik kita mau. Anti Abu Syik. Anti Abu Syik kita mau lom. Ah, Citra, Ci Hambu, anti Abu Syik. Hah? Ah, gitu. Ci Hambu, anti Abu Syik. Ambo, ambo. Hah? Iban Abu Syik. Ibai sinan. Abu Syik, Abu Syik obat penenang, lhèe neuk tabi baru pah. Dot lom. Laju geukuma keu meunyoe sakét. Apa gak pelik? Oprazolam tabi Abu Syik meulimong neuk nyan baru pah. Nyang ka jok keu kuma, keu yah, keu keunek, keu meunyoe hana lé, meunyoe ka maté lam kubu, ka jak kueh, ka jok keunek keu. Nyang keu nyan, beu tapeugah haba Abu Syik nyang keu nyan, beu teuh. Hanjeuet tamayang. Tamayang. Kupeutaubat. Beuiwa keu pangkal jalan keu lom. Oh, Abu Syik. Qu anfusakum wa ahlikum nara, Abu Syik. Abu Syik. Pajan tanyoe kira-kira jeuet tameurumpok dua, Abu Syik? Iban? Pajan kira-kira tanyoe jeuet tameurumpok dua teuh? Mupèe rukok geutan, peue meurumpok ngon lôn? Tentu meurumpok ngon lôn, Abu Syik, rukok. Nyoe mantong kan. Adak pih hana tajak u Kanada, keudu inoe kamoe preh di Malaya nyoe, ilong jih di Johor nyoe, hana jak keunoe siat laju. Taduek-duek kan. Oh, nyan. Peue na neuprediksi watèe neupeugah keu Aceh merdeka? Soe lindong para pengkhianat nyoe teupeugah haba leumbut? Hah? Peue na neuprediksi? Aci neuprediksi siat peue nyang ka geupeulaku di nanggroe Aceh nyan. Hah? Bèk geutanyoe gadoh ranggong-ranggong Aceh Merdeka. Ka nyan, tateunak di geutanyoe asab-asab si Malik Mahmud. Padahai si Malik Mahmud dilindong lé para ulama. Nyang tapeugah treuk inoe nyoe jih, nyoe jih. Meunyoe tapeugah prang bak ulama, beumaté aju han geubi. Kan jeuet tamuprang dia tamé-tamé Islam, nyan jawaban lagèe nyan. Tapi ai poh umat Islam 39.000 droe na soe peutanggong jaweueb? Nyang jipoh para tokoh-tokoh ulama di nanggroe Aceh na ureueng peutanggong jaweueb? Hai Abu Lempap, peue guna jih nyan neupeugah lagèe nyan? Bi kah hai paak bangai, keuloh ka bunoe ka tapeugah haba hana meuho. Droeneuh nyang paak nyan hai, hana muphom kamoe nyan. Kamoe keudeh bangai nyan hai agam hai. Ka duek nanggroe Aceh nyang keujeuet hana leuluasan pikeran keu bacut. Nanggroe Aceh nyang gadoh ka peuék pageue rhot. Beu pane na teuma. Kolot pikeran keuh hai paak bangai hai. Pane na geuteupeue toh nyang saheh, nyang toh nyang saheh, toh paléh hana geuturi. Nyang toh nyang taat kepada Allah, nyang toh nyang bangsat hana geuturi. Ha. Nyang keujeuet Aceh, Aceh jinoe terombang-ambing buet soe? Peue buya keuh? Ha? Alah, hai Abu. Droeneuh, hai, darah droeneuh, darah bui, darah kafé nah. Nyang keu gurèe kah, nyang keu gurèe kah nyang ka ipasoe darah bui nyang ka dijak peuwajéb ateueh umat Islam. Toh huköm nyang ka tajak peuwajéb vaksin nyoe nyang hana vaksin serius. Nyang keu kah hai bangai ka ipasoe darah bui keuh. Ikei meusoe keuturonan, meusoe bijèh, peue na peureulèe kuaplot. Hah? Ureueng nyang selidiki lôn, soe bijèh lôn? Bèk ka beusaban ngon bijèh seunoe geuronyoe. Gurèe-gurèe awak kah nyan bijèh seunoe geuronyoe dum nyang kèe sapa nyan. Bèk ka pike peue. Nèk-nèk, yah-yah hai kuturi. Nyan ulama-ulama su nyang lôn sapa nyan kan. Yah-yah hai kuturi. Trok bak aneuk cuak na. Na geuteupeue di awak kah. Ban keu barosa keu awak kah meugaul keu hana. Ikei ngon ureueng 120 thôn kupeugah haba. Hai, 120 thôn kupeugah haba ngon ureueng tuha meutuwah nyan. Geuturi yah-yah awak nyan ni mandum, kong seutakat lempap. Ureueng sambot, hai. Ureueng teurimong surat ngon Daud Beureueh nyan ngon ureueng nyan lôn peugah haba. Kong seutakat lempap ulama nyan kon. Peugah haba ka lagèe hana sikula keuh nah. Sikula bangai ngon peureuté apa bangai lagèe kah nyan. Nyan anti Abu Syik lom. Hai bangai. Oh, brat anti lom, dunia akhirat anti keudroe nah. Dunia akhirat. Ci peuleumah kem-kem, ci peuleumah kem-kem lé nak tamanti-anti nyoe. Ci peuleumah kem-kem lé. Allahu Taala beuhareuem lôn, dunia akhirat lôn teutap anti keudroe nah. Lôn peugah yôh. Jeuet. Ci peuleumah ureueng lé dia bunoe anti. Kobra. Ci peuleumah ureueng. Peuleumah anti. Ci peuleumah ureueng lé, bèk ulèe lam rok ma keuh anti Abu Syik ka peugah keunoe bak lôn. Na lakoe ma kinoe keuneuk keu meurumpok kèe dia. Ma kejak dia, Abu. Nyang keuh bèk ka peuke-peuke anti peue Abu Syik nyoe, Abu Syik nyoe kon silapeh lambeng-lambeng. Karena Abu Syik nyoe darah asli darah Aceh. Ka tok ongkèe meudeh, bukan ongkèe lagi tepuk na kah. Até maté teungoh hana geutanyong teupo aneuk, hana geutanyong teupo darah. Nyang ka peuke, maté, maté, maté tawajéb hai bangai hai. Kon wajéb tavaksin. Maté tawajéb, udép tasunat. Peue na geupeurunoe lé gurèe keuh?